Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Belina Dwi Fatima dari Prodi Sarjana Terapan Keperawatan kelas 1A. Di sini saya akan memberikan edukasi tentang batuk efektif yang dilakukan oleh perawat kepada pasien. Selamat pagi Bapak Ibu, saya perawat Belinda yang bertugas pada pagi hari ini ingin membantu Bapak untuk melakukan metode batuk efektif. Sebelumnya Bapak, apakah Bapak nyaman dengan posisi seperti ini? Sebelum melakukan metode batuk efektif, saya akan memberikan Bapak air hangat terlebih dahulu. Baiklah Bapak silakan mengikuti instruksi saya. Bapak bernapas selama 3 kali dan mengeluarkannya lewat mulut. Lalu pada pernapasan ketiga, Bapak tahan selama 3 detik, lalu keluarkan bersama dengan sekret. Baik Bapak, ini tarik napasnya, lalu hembuskan. Tarik nafas kembali, hembuskan, tarik nafas, tahan selama 3 detik, lalu keluarkan bersama dengan sekret Bapak. Baiklah Bapak, terima kasih telah mengikuti instruksi saya. Jika ada kendala, Bapak boleh memencet tombol emergency.